араион иқәынхо, иахьа ара имҩахыҵыз зегьы, асасцәа. Иахьа угәы иахәаратәы иҟоуп аҿар рацәа Лыхнашҭа реизара. Ари зысгәы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Ианакәзаалак Лыхнашҭа аԥсуа лахьынҵа ахырӡбоз азҵаарақәа, ажәлар рлахьынҵа ахырӡбоз зҵааран. Убас иҟалааит, Лыхнашҭа ажәлар анеизо абзиара иазкызаап, аизҳара иазкызаап, аиааирақәа ирызкызаап. Иахьа ара иҟаҵоу ҭабуп ҳәа ахызҳаауа, уи шәара шәыԥсуара нажәгӡеит, шәуаҩра нажәгӡеит, аха аҳәынҭқар иҟаиҵо азы уи ҭабуп ҳәа ҳҳәар аҭахӡам, уи аҳәынҭқар иҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа роуп, уи инагӡатәу аусқәа роуп. Иахьа ҳазхәыцуазар, зегь раԥхьаӡа иргыланы ақыҭа аиқәырхара азҵаара ҳалацәажәароуп, аусмҩаԥгатәқәа наҳгӡароуп. Абри иҟаҳҵоз зегьы ҳазхәыцны иҟаҳҵон, ақыҭа иаҳа ауаа аднаԥхьаларатәы, аҿар аднаԥхьаларатәы, ақыҭаҿы иаҳа аибабара ҟаларц азы, абриоуп изызку ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа. Сареи ҳколлегацәеи иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, қыҭацыԥхьаӡа ахаҵгылара азаҳурц азы. Ҳқыҭа анеиқәха, ҳажәларгьы еиқәхоит, ҳбызшәагьы еиқәхоит. Игылараны иҟоу абиԥарақәа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иҳамоу адоуҳа ныҟәыргаратә алшара ҟалоит. Иахьа абри шыҟалаз салацәажәар сҭахуп, абра ихьӡ адырбеит, Нарчоу Лазба, абас сасра дҳазҩеит, абас еиԥш иҟоу апроект сымоуп, аҿар реиҵааӡара аус иазыманшәалоуп, иахәоит ҳәа изысԥхьаӡоит ҳәа азгәеиҭеит. Ахаҵгылара ҳааит, ҳаицааит, ҳахәаԥшит, иаҳгәаԥхеит, иара аҩныҵҟа апомещениеқәа алшара ҳарҭон, инарҭбааны, инаиҵыхны аусқәа амҩаԥгара. Сара сгәы иаанагон, абри азал аҟноума, егьырҭ азалқәа рҟноума, иааӡо аԥеиԥш бзиа аспорт азҟаза дуцәа, Денис Царгәыш иҩызцәа, Рашь Хәытаба иҩызцәа, Саида Гәынԥҳа лҩызцәа, абас еиԥш иҟоу ахаҵгылара назаҳәо ҳҿар, дара ирылшо акырқәа еигӡарым ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽазныкгьы лхаа ишәыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала, уажә мышқәак раԥхьа ҳзызԥшу, ҳгәы хыҭ-хыҭ аиааира ду ҳазԥшу алԥха шәымазаат, аныҳәа алԥха, ҽаанбзиала шәнеиаат, нагӡара ақәзааит аԥсуа жәлар, нагӡара ақәзааит аԥсуа ҳәынҭқарра. Ҽаанбзиала.